Guys, oke. Halo Iki Friends. Jadi aku cuma ingin mengabadikan momen yang dimana suaraku itu benar-benar berubah drastis ketika aku batuk ya. Aku batuk itu baru tadi pagi loh, baru tadi pagi bangun tidur itu baru aku batuk-batuk teman-teman ya. Karena emang biasanya kalau misalnya habis demam, biasanya batuknya itu di akhir gitu. Biasanya emang gitu. Ya karena aku habis demam dan sekarang tuh batuk-batuk. Eh Gue nggak tahu ya, ini pertama kalinya tapi gue merasa kayak pertama kalinya suara gue seberat ini guys. Dulu juga kayak gitu, habis demam batuk, cuman kayak gak seberat ini juga suara gue. Ini benar-benar wow, ini berat banget suara gue guys. Dan aku mau nyoba nyanyi itu nggak bisa. Tadi pagi aja masih bisa loh teman-teman, kayak suara melengking ya, suara cewek kayak ah, halo halo teman-teman, ini udah nggak bisa. Ini aku mau melengkingin itu kayak ada yang nyangkut, ada yang ngeganjel di tenggorokan, jadi udah nggak bisa suara cewek atau suara halus soft spoken gitu, udah nggak bisa ya. Dan ketika gue bernyanyi ya mungkin kalian akan tertawa terbahak-bahak ya. Ini aku contohkan. Genggam tanganku sayang, kota ini tak sama tanpamu. Masih rasa ingin lagi habiskan waktu di sini. Mungkin 3 atau 4 hari lagi. Udah nggak bisa, ini suaraku berat banget ya Allah. Ya gitu aja sih, ini konten ya, cuma ya udahlah ya. Kalian jaga kesehatan ya teman-teman ya. Misalnya kalian ada teman kalian yang sakit, jangan dideketin teman-teman kalian. Isolasi social distancing sama orang yang batuk-batuk, orang yang pilek ya. Karena ini berawal dari teman kampus aku yang sakit tapi maksain masuk kampus ya. Dan apalagi kita sebelahan duduknya dan kita makan bareng, ya udahlah, nular udah guys.